Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Михаил Синицын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Пагрозы для жыцця няма. Дзяўчынку, якая пацярпела ад нападзення сабак, перавялі з рэанімацыі. Пошта на колах. У рэгіёне рэалізуецца праект матарызаванай дастаўкі корэспандэнцыі і тавараў. Дажджы, навальніцы і град. Сіноптыкі папярэджваюць аб рэзкай змене надвор'я. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Медыкі адзначаюць станоўчую дынаміку ў стане 11-гадовай гамельчанкі, на якую 8 мая напалі сабакі. Здарэнне адбылося ў раёне Шведская горка. Урачы экстрана прааперавалі дзяўчынку. Умяшанне доўжылася каля 2 гадзін. Здарэнне выклікала велізарны грамадскі рэзананс. Падрабязнасці ў рэпартажы Вікторыі Шахвараставай. Мы знаходзімся ў мікрараёне Шведская горка. 8 мая каля 5 гадзін вечара тут у лесапаласе гучалі крыкі аб дапамозе. Трое дзяцей спрабавалі выратавацца ад нападу бадзяжных сабак. Для адной з дзяўчынак прагулка скончылася цяжкімі травмамі і экстраннай шпіталізацыяй. Школьніцу выратаваў выпадковы відавочца. Александр прыязджаў на матацыкле, калі да яго па дапамогу звярнуліся сяброўкі дзяўчынкі. Малады чалавек адагнаў жывёл і выклікаў экстренныя службы. Услышал крики детей, но в современном мире, когда дети шумят, понять, нужна помощь или это они так веселятся, достаточно сложно. Но подъехав ближе, услышав крики о помощи других детей, увидев девочек 3 на этом холме стоящих, меня направили вправо. По пути движения там уже, да, действительно лежал ребенок, на которого нападали 2 собаки по очереди. Ну, для 10-летнего ребенка это, конечно, достаточно серьезная угроза. Собака примерно 35-40 сантиметров холки. За некалькі хвілін да здарэння Лідія тэлефанавала маме і паведаміла, што ідзе на прыпынак. Праз лесапаласу шлях карацей. Аднак наступны званок з тэлефона дачкі устрывожыў Юлію. Александр паведаміў бацькам пра здарэнне, і яны адправіліся за машынай хуткай дапамоги. И когда я зашла в палату, ноги подкосились от увиденного. Это лежал абсолютно не мой ребенок. Она была вся в крови, покусанная, перебинтованная, аппараты, маски. Я сама смутно помню свое состояние, потому что и она открыла глазки, на меня посмотрела. И я ей говорю: ты меня узнаешь? А она так, глазки немножко типа, что да, муж мой не мог находиться со мной, он буквально увидел ее и выбежал в слезах. Станоўчая дынаміка сёння дазволіла перавесці пацыентку з рэанімацыі ў травматалагічнае аддзяленне. Пагрозы для жыцця ўжо няма. Дзяўчынка знаходзіцца пад пастаянным наглядам урачоў. Паводле папярэдняй ацэнкі лячэнне зойме каля 2 тыдняў. За гэты час дзіця пройдзе псіхалагічную і сацыяльную рэабілітацыю. В каком состоянии доставили ребенка, конечно, это было состояние крайне тяжелое. Ребенок был весь искусан, начиная от головы, заканчивая ногами. Был экстренно поднят в операционную, где выполнены все необходимые хирургические манипуляции по хирургической обработке ран и проведению антирабической профилактики. После этого ребенок был госпитализирован в отделении реанимации, где проходил все дальнейшее лечение на сегодняшний день. За выходные ребенок был стабилизирован, и на сегодняшнее утро он был переведен уже в отделении травматологии, где будет продолжаться лечение, активные перевязки и всю необходимую дальнейшую помощь. Падзеі апошніх дзён актуалізавалі праблему безнаглядных жывёл на вуліцах горада. Мы пагутарылі з жыхарамі мікрараёна. Меркаванні людзей падзяліліся. Я это слышал, так, чтобы видеть большое количество собак, не видел. Но то, что собаки по району бегают бродящие, и причем со стройки, это да. Вот даже по этой дороге, когда ходишь, вот там немножко дальше есть такая прям стая собак. Просто я даже знаю, я в бассейн сколько раз ходила, иногда приходится на какую-нибудь из сторон переходить. Кто конкретно подкармливает, не знаю, но, наверное, кто-то подкармливает, часто они здесь бегают. Но так, чтобы надо с этим что-то делать все-таки, решать этот вопрос, потому что дети ходят в школу и часто с ними встречаются, скажем так. Особо таких стай больших я не видела. Я хожу все время с ребенком вместе, ходим, гуляем часто, но так, чтобы бегали такими огромными стаями. Видела неоднократно, так как каждый день гуляю в этом направлении, но чтобы кто-то подкармливал, нет, я не видела сама. Моніторинг тэрыторыі працягваецца. Калі вы заўважылі безнаглядных жывёл на вуліцах горада, неабходна звярнуцца па нумары 115. Па такіх заяўках брыгады спецкамунтранса выязджаюць для атлову. Поиски продолжались до наступления сумерек. В тот же день
по поручению Гомельского городского исполнительного комитета было проведено оперативное совещание с участием всех заинтересованных сторон. На совещании были намечены планы по дальнейшему проведению работ по поиску с привлечением дополнительно сотрудников МЧС и РОВД. Поиски были продолжены с 5 утра 9 мая. По результатам поисков было отловлено 4 безнадзорных животных. Спецыялісты просяць гараджан не падкармліваць бяздомных жывёл. Гэта не праява дабрыні. Такі клопат толькі пагаршае сітуацыю. Сабака прывыкае да кармлення, становіцца залежным і агрэсіўным, што павялічвае рызыку нападу, калі ежу перастаюць даваць. Вікторыя Шахурастава, Валерій Хапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Для жыхароў вялікіх гарадоў заказ тавараў на дом – звыклая справа. А вось для аддаленай вёскі прыезд аўтакрамы або мабільнай пошты – цэлая падзея і жыццёвая неабходнасць. У Гомельскай вобласці рэалізуецца праект матарызаванай дастаўкі пошты. Гэта не проста прывоз газет і пенсій, гэта увага і сувязь. З самага сэрца гомельскай глыбінкі наступны сюжэт. 15 кілометраў пешшу – стандартная дыстанцыя для добрай фітнес-трэніроўкі, але для Алены Галяк гэта звычайны працоўны дзень. Кожны метр яе маршруту вывучаны да дробязяў, а кожны паварот вядзе да тых, хто яе вельмі чакае. Родилась здесь, людей хорошо тоже знаю всех. Что хочешь, чем дышат, как говорится по-деревенски. Пенсию носим, переводы доставляем, товар, газеты. Старая пошта ў вёсцы Крыўча ўжо год як закрытая, але звыклы ўклад жыцця 50 мясцовых вяскоўцаў гэта не парушыла. Хутчэй наадварот дадало дынамікі. На змену цагляным сценам прыйшлі 4 колы і жалезны мотор. Матарызаваная пошта доказала, калі чалавек не ідзе да сервису, сервис сам трымае курс у глыбінку. Всегда ждут, всегда рады люди, всегда даже переживают, когда, если там где-то задержимся или что. Всегда у них тут почта это... Самое главное. 23 пункта населенных, 17 брагинских получается и 6 лоевских. Маршрут каждый день по-разному километраж. Большой, если все деревни, то где-то километров 230. Маленький 160 километров. 5 дзён на тыдзень у любое надвор'е. Мясцовыя жыхары дакладна ведаюць час прыбыцця і збіраюцца на падступках да мабільнага офіса загадзя. Паштальён прымае прэсу, лісты і пасылкі, якія адправяцца адрасатам прама на дом. Але матарызаваная пошта прывозіць у глыбінку нешта большае, чым проста сервіс. Яна вярнула ў вёску дух жывых зносінаў. Многія вяскоўцы свядома адмаўляюцца ад дастаўкі на дом і самі ідуць да фургона. Мы газеты выписываю и платим услуги. За свет и за телефон, и деньги ложим на телефон. Все, что нам нужно, всегда позвонить, коли почта задерживается, коли раньше придя. Что ей заказать, она всегда предлагает нам. Посоветую, что надо и молочное, и мясное куриное привозит. Всем пользуемся, что привозим. Вообще и заказываем, что надо нам заказом, всегда выполняет заказы. Всегда молочные продукты заказываем. Я вот всегда беру и кефир беру, и молоко беру, и вот это самое, и сметану, и творог. Ну что привозим, заказываем, что заказываем. Потом мясные, вот зимой особенно, я заказываю. 6 перасоўных комплексаў на 2 раёны. Хойніцкі участак сувязі абслугоўвае свой і суседні Брагінскі раён. Але аўтаматызацыя не замяняе традыцыі там, дзе яны неабходныя. У вялікіх і эканамічна актыўных вёсках класічная пошта трымае марку. 16 стацыянарных аб'ектаў Хойніцкага раёна таму пацверджанне. У нас передвижные отделения почтовой связи, они оказывают весь спектр услуг. Это как и прием платежей, и прием почтовых отправлений, выдача почтовых отправлений, выплата пенсий, пособий, также продажа всех товаров потребительского спроса. Галоўная выснова гэтай дарожнай гісторыі – відавочная даступнасць паслуг для кожнага чалавека, прыярытэт, які ў нашай краіне вышэй любой камерцыйнай выгады. Нават калі лагістыка ў аддаленыя вёскі эканамічна складаная, дзяржаўная сацыяльная місія выконваецца бездакорна. Дыверсіфікацыя сервісаў дазваляе пошце вырашаць найважнейшую задачу – быць побач з людзьмі, дзе б яны не жылі, і прапаноўваць менавіта тое, што неабходна тут і цяпер. Тацяна Піменёнкава пры падтрымцы СТБ.
Светач роднай зямлі. Сёння дзень памяці епіскапа і філосафа 12 стагоддзя свяціцеля Кірылы Тураўскага. Напярэдадні на Гомельшчыне прайшлі ўрачыстыя богаслужэнні. Асветнік, пісьменнік, богаслоў і выдатны дзеяч свайго часу. Аб духоўных подзвігах і літаратурных працах Кірыла Тураўскага ведае ўвесь праваслаўны свет. Прапаведнік нарадзіўся ў Тураве ў багатай сям'і. Ён меў усё, каб жыць у дастатку, але адрокся ад мірскога жыцця і прысвяціў сябе служэнню Богу. Долгие годы он пребывает в молитве, в изучении Писания, в тишине, самим собой и с Богом. И в те времена, когда князья боролись между собой, несмотря на эти внешние факторы, святитель Кирилл, епископ Туровский, он на фундаменте евангельской истины сохраняет веру в единого Господа нашего Иисуса Христа. У Палескай глыбінцы на радзіме Кірылы Тураўскага яго шануюць асабліва. Кожны год 11 мая сюды з'язджаюцца вернікі з усіх рэгіёнаў краіны. Пакінутая епіскапам спадчына – вялікая каштоўнасць, якая сімвалізуе адзінства праваслаўнага свету і славянскіх народаў. На Гомельшчыне да купальнага сезона падрыхтуюць 68 пляжаў. Каля 40 з іх ужо гатовы прымаць адпачываючых. Перш чым дазволіць купанне, праводзіцца абследаванне і ачыстка падводнай часткі акваторыі пляжаў. На ўсіх пляжах правядуць падсыпку пяску, уборку тэрыторыі і усталююць дзіцячыя купальні. Працаваць у сезон будуць больш як 200 сезонных матросаў-выратавальнікаў. Меры захавання бяспекі сёлета ўзмацняць. С этого года у нас все пляжи оборудованы видеорегистраторами. То есть, если раньше были споры, человек рассказывал, что здесь мне никто не говорил, что купаться нельзя, там, попытался купаться в состоянии алкогольного опьянения. Сейчас у нас вот работает видеофиксация, и сразу мы передаем сотрудникам милиции для составления протоколов. То есть все пляжи обеспечены также радиостанциями. Мы готовы к купальному сезону на 100%. Безопасная температура воды для купания в открытых водоемах Беларуси должна быть не ниже 18-20 градусов тепла. Следить за температурой воды можно на официальном сайте Белгидромет. Помните, в воду нужно заходить постепенно, трезво оценивать свое самочувствие и не заплывать далеко от берега. Выратавальнікі заклікаюць грамадзян плаваць толькі ў спецыяльна абсталяваных месцах. На тэрыторыі вобласці амаль 1000 пляжаў, якія не адносяцца да катэгорыі дазволеных для купання. Сучасную скейт-пляцоўку адкрылі ў Мазыры. Аб'ект плошай 400 квадратных метраў размешчаны ў гарадскім парку культуры і адпачынку. Новы скейт-парк абсталяваны рознымі фігурамі для выканання трукаў. Для катання ў вечерні час прадугледжана асвятленне. Побач зона адпачынку з утульнымі лаўкамі. Площадка, оказывается, самая лучшая, которую построились в парке. Она рядом, и не надо ехать туда вдаль на другую площадку. Эта площадка очень классная. Я тут первый раз. Она очень нравится. Я просто рад, что ее тут добавили. Она самая лучшая из всех площадок из этих. Я тут всегда буду каждый день приходить и кататься на ней. Площадки нужны, но я катаюсь 2 года на самокате, год забрасывал. Тут лучше, чем ехать на Малину ради другой и далеко. Тут лучше будет. И в парке будет очень лучше и быстрее ездить сюда. На пляцоўцы з першых дзён адкрыцця кіпіць жыццё. Падлеткі з азартам пакараюць фігуры на самакатах, веласіпедах і скейтбордах. Для ўладальнікаў электрасамакатаў і веласіпедаў галоўны прыярытэт – бяспека. Дзяржаўтаінспекцыя ўзмацніла кантроль за выкананнем патрабаванняў да сродкаў персанальнай мабільнасці. На пешаходных пераходах велосипедисты и самокатчики обязаны спешиваться. Выключение, калі на пешаходном пераходе есть велосипедный светлофор. На тротуарах максимальная хуткость 10 км за годину, на велодорожках 25. За зиму, конечно же, многие забыли о тех правилах безопасного поведения при передвижении на велосипедах и средствах персональной мобильности. Сейчас уже велосипедистам запрещено пересекать проезжую часть дороги, не спешиваясь, за исключением определенных мест. Что касается средств персональной мобильности, также есть определенные изменения. Есть определенные ограничения скорости. Если с арендными электросамокатами есть уже определенные договоренности, определенную опасность вызывают лица, которые покупают такие средства передвижения и превышают те скорости, которые установлены законодательством. Мэта не покарать, а проинформовать. Парушальникам правила выносят попереджение.
Сезон цвітення бэзу ў самым разгары, але за незаконнае эстэтычнае задавальненне можна заплаціць спаўна. Звычайная галінка можа абярнуцца штрафам звыш 1300 рублёў. Згодна з законам аб раслінным свеце, рваць і ламаць бэз у парках, скверах і дварах шматпавярховак забаронена. Для грамадзян максімальны штраф складае 30 базавых велічынь, а вось для юрыдычных асоб санкцыі куды больш сур'ёзныя – ад 20 до 300 базавых. Акрамя адміністрацыйнага пратаколу, парушальнікам прыйдзецца пакрыць шкоду, нанесеную прыродзе. Любавацца кветкамі лепш на адлегласці. Закон дазваляе зразаць букеты толькі на ўласных прысядзібных участках. Дзіцячыя гульні на вышыні запатрабавалі ўмяшання экстранных службаў. У Гомелі работнікі МНС здымалі з дрэва 9гадовае дзіця. Нага хлопчыка захраснула паміж ствалоў на ўзроўні амаль 2 метраў ад зямлі. Вызваліць палоннага самастойна відавочцы не змаглі. На дапамогу прыбылі выратавальнікі. Пры дапамозе ручнога гідраўлічнага інструмента яны расціснулі ствалы і дасталі нагу дзіцяці. Юнага верхалаза агледзелі медыкі. На шчасце, абышлося без траўмаў. Сіноптыкі папярэджваюць, у найбліжэйшыя 3 сутак магчымы рэзкія перапады тэмператур і шэраг небяспечных кліматычных з'яў. Па інфармацыі гідраметцэнтра, ноччу будзе без ападкаў. Заўтра днём на большай частцы тэрыторыі чакаюцца моцныя ліўні, навальніцы і нават град. Тэмпература паветра ўначы складзе +3, +8, днём 20-25 цяпла. Абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Паўднёвы вецер зменіцца на заходні і стане парывістым 15-20 метраў за секунду. На працягу тыдня рэгіён чакаюць тэмпературныя арэлі ад сціплых +11 до 22. Паход у краму – частка нашай штодзённасці. А што, калі звыклыя пакупкі могуць стаць ключом да выканання самай запаветнай мары? У крамах Еўраопт і Хіт стартаваў новы 215-й тур рэкламнай гульні «Удача ў прыдачу». Далучайцеся да гульні, якая ўжо змяніла жыцці тысяч беларусаў. Падрабязнасці далей у сюжэце. 1 мая стартовал 215-й тур самой масштабной рекламной игры страны, которая по количеству победителей и призов уже вошла в Книгу рекордов Беларуси. И в этот раз ставки невероятно высоки. 2 новые квартиры в престижном минском ЖК «Вершина», роскошный премиальный кроссовер и крупные денежные призы в 30, 40 и 50 тысяч рублей, а также 10 тысяч сертификатов по 10 рублей на следующие покупки. Вы пока не выигрывали, шансов в этом туре на победу стало еще больше. Если выбор стоит, либо выбрать товар удачи, либо нет, а и то подходит, то беру товар удачи, вдруг на удачу. Верю в победу, наверное, более крупный приз, и всем рекомендую. Не смотрю на это, участвую, не участвую. Прихожу, беру товар, картой пробиваю. Если попадается, значит попадается, нет, нет. Так что получилось сегодня, что я участвую. Секрет победы, как всегда, прост. Покупайте нужные вам товары удачи на сумму от 2 рублей в чеке и применяйте при расчетах бонусную карту Е+. Чем больше покупок вы совершите, тем больше кодов получите. Кстати, начисление происходит автоматически, так что не упустите шанс. Я хожу в магазин Еўраопт, покупаю продукты и не задумываюсь о том, что среди них могут попасться товары удачи. Я могу выиграть хорошие призы и насладиться этими покупками. Кто станет обладателем 2 минских квартир, мощного кроссовера, крупных денежных сумм и сертификатов на следующие покупки, узнаем уже 5 июня. Прямая трансляция розыгрыша начнется в 18:20 на телеканале ОНТ, а также в социальных сетях Евроопт. Не упустите свою возможность испытать судьбу. Просто продолжайте делать свои обычные покупки, и пусть они приведут вас к большой удаче. Виктория Шахворостова, Анна Кустачева, Александр Швыдаков. Телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Михаил Синицын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Сотрудники наркоконтроля Гомельщины совместно с коллегами из таможни задержали жителя областного центра. Фигурант по месту жительства организовал помещение для выращивания запрещенного вещества. При осмотре его квартиры обнаружено изъято опасное наркотическое средство, удобрения, полимерные пакеты с грунтом, семена, система освещения, вентиляторы и гроу-бокс. Мужчина пояснил, что выращивал зелье для личного употребления. Возбуждено уголовное дело. Нарушителю грозит до 3 лет лишения свободы.
В Гомеле маршрутка врезалась в припаркованный автомобиль, есть пострадавшие. Инцидент произошел на улице Мазурова. По предварительной информации, водитель общественного транспорта отвлекся от управления. В результате столкновения 4 пассажиров маршрутного автобуса получили телесные повреждения и были доставлены в больницу. Еще одно ДТП зарегистрировано в Речицком районе. На автодороге подъезд к деревне Деражня от трассы Р-82 19-летний водитель автомобиля Volkswagen столкнулся с мотоциклистом. Двухколесным транспортом управлял 16-летний подросток. В результате аварии несовершеннолетний получил травмы и был доставлен в реанимацию. В Жлобине зарегистрирован пожар в административном здании. Медпункт загорелся по улице Козлова. К счастью, без пострадавших. Работники МЧС ликвидировали пожар. В результате в помещении медпункта повреждена обшивка потолочного перекрытия на площади 5 метров квадратных и имущество. Пострадавших нет. Самостоятельно покинули здание 3 человека дежурного персонала. Причина происшествия устанавливается. Рассматриваем версия короткое замыкание электропроводки. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Перед использованием электроприборов изучите инструкцию по их эксплуатации и не перегружайте электросеть. В случае пожара звоните по телефону 112. Еще один пожар зарегистрирован в Гомеле. По второму переулку Яговкина горела баня. В результате пожара уничтожена кровля, повреждены стены и имущество в строении. Вероятные причины произошедшего – нарушение правил эксплуатации печей, теплогенерирующих агрегатов и устройств, а также нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» одержал домашнюю победу над Ислачью. Первое взятие ворот было зафиксировано на исходе часа игры. Отличился Ковалевич. Зелено-белые не только смогли сохранить ворота сухими, но и развили успех перед финальной сиреной. На этот раз гол на свой счет записал Селинский. Благодаря этой победе «Гомель» поднялся на 3-ю строчку в турнирной таблице. А вот Мозырская «Славия» продолжает буксовать. На этот раз подопечные Ивана Биончика проиграли дома Минску. Первый тайм сулил хозяевам положительный исход – 1-0 к перерыву. Однако во второй половине гости в течение минуты дважды забили и сохранили победный счет – 1-2 поражение «Славии». Команда расположилась на 11-й строчке. В «Металлург» вернулся нападающий Михаил Бякин. Воспитанник московского ЦСКА уже выступал за жлобинскую команду в начале сезона 23-24. Тогда с учетом Кубка Солея Бякин сыграл за «Металлург» в 16 матчах и набрал 10 очков. После этого игрок несколько лет выступал в ВХЛ, а прошлой осенью форвард вернулся в Экстралигу и играл за Могилев. В сезоне 25-26 стал третьим бомбардиром Львов, 28 очков в 35 встречах. «Энергия» уверенно обыграла «Легион» на домашней арене со счетом 3-0. Теперь гомельчане впереди в серии игр за бронзовые награды чемпионата. Решающая встреча состоится в Лиде 13 мая.